Orang mundur awake dhewe berarti. Perang itu raimu. Selamat siang. Kali ini kita akan unboxing dari Andromeda. Andromeda sapi jos. Oke. Kondi. Rokok mon. Sekali, cek. Di Solo ke Malang 3 hari, perjalanan 3 hari sampai persis dari Rabu. Nah, sini ada tali sandang, tali sandang kamu. Peredam mungil super senyap. Nanti kita buktikan. Tele Thomson Predator. Kira bisa 39 kali 40 plus itil-itilan gitu. Itil-itilan mimis. Magazin 14 rotari, cancel kokang dan kunci L nya. Thomson Predator. Nah, jernih rere. Loh. Kita buka unitnya. Top markot keren. Kompor sesuai harapan. Ada setelan pipi. Tempat manometer. Pokoknya andalan wis. Oh. Tas kamuflase. Oh ya. Kita beli paket komplit ya, paket komplit unit, tele, peredam, magazin. Cilik. Ini unitnya markurer jari sapi jos itu. Sapi jos itu.
Sapi Jos Andromeda, terus channel YouTube-nya itu namanya Nugroho B, Nugroho Nyabek mungkin. Istimewa. Mulai kita pemasangan. Masang Jon. 1.100 pengiriman dari Solo. Podo, tuh ini tuh. Jadi lo ya, letak. Penting gitu loh. Randu ya. Ini udah amanah, tidak mungkin kaling-kaling dan abal-abal. Ini unit saya yang kedua. Unit saya yang pertama, terus ini unit saya yang kedua beli di Andromeda atau Sapi Jos atau Nugroho B. Nah, ini unit saya yang kedua sama Marauder OD38, Marauder Akatsuki. Oke. Ini ada drat buat peredam gitu. Kita coba nanti suaranya ya, antara tidak pakai magasin, tidak pakai peredam dan pakai peredam di luar aja nanti habis ini. Single shot dan magasin lengkap. Tarik ya, tarik betul nih. Masuk ke ono iki. Yang penasaran siapa Ultraman? Ini beliaunya Ultraman yang di grup KSAI, KPSI ada Ultraman. Om Sapi, ini Ultraman.
bagi yang berminat silahkan langsung order ke beliaunya. Andromeda dijamin amanah 100%, 1000%, tidak mengecewakan unitnya, upgrade komplit. WA saja beliau sendiri harganya berapa. Sampai sini kita tes tidak pakai peredam dan pakai peredam. Kita buktikan si kecil mungil ini kira-kira 15 cm lah, 15 cm aja ya, hampir ya. Iya. 15 cm, tidak perlu panjang, tidak perlu besar, yang penting senyap, dijamin. Ini bawaannya mounting teleskopnya satu baut ya, ini saya ganti yang double baut. Oh iya, upgrade-nya apa aja? Upgrade-nya itu di Om Andromeda full 2700 PSI 70 tembakan. Karena saya kemarin membuktikan di hutan sampai 60 tembakan masih 1000 PSI. Kecil mungil, anti nabrak, senyap. Ini saya tidak dibayar loh ya sama Andromeda. Ini saya cuma rekom saja karena unitnya bener-bener tidak mengecewakan. Paket komplit, tas, tali sandang, magasin, peredam, teleskop Thomson Predator. Bisa. Kita coba suaranya tanpa peredam dan habis ini dengan peredam yang super senyap. Tanpa
peredam dulu ya. Ini suaranya. Sekarang dengan peredam. Kita dengarkan sekali lagi. Oke, itu aja unboxing dari Malang. Salam satu laras.